Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. USibongile bethuna ufowunelwe nguKwenzo emchazela ke into yoba ibhegi yakhe ifumanekile and i-safe apho ikhoyo, ethi ke makeze azoyithatha. In fact ke bengathi ufuna umzisela, wathi yena uSibongile no, uzozoyithatha ngokwakhe. So uKwenzo ebesafuna uqhubeka nencoko kuSibongile, wakhalisa wamvala. Andithi uSibongile uhleli noZama. Ngoku ebetshilo mos kuZama uba le ndoda yindoda etshatileyo and ngumntu ongafuni nto inakwenza naye because lo mntu utshatile. So ukhawuleze wayivala ke loo ncoko yabo. Ufumene nokunconywa ke bethuna uSibo emsebenzini, ibhosi yakhe ke ethi isister yakhe ibifikile emsebenzini ebecinga kuSibongile yintombi yakhe. Ibincoma ke, incoma izikonzo zikaSibo uba zimnandi, hayi kancinci. Uthe ke kuSibongile uspecial and awufani naye wonke umntu lo. Wabe ke uSibo ke uyaphuma, but ke indlela ke bethunana amjonge ngayo uJabu uSibongile, uyambona nje uba uyazifela kakhulu ngoSibongile. Qha ke ekugqibeleni basemsebenzini, so akukho easy uba amkhawulezele. KaDlamini oomakoti bakhona ke uGcinana noMalanga, bayabonakala ke bewokha eyadini bencokola. UNomalanga uthi uKwenzo umenza azive ingathi aka-exist, uhleli efuna ukuba yedwa and akanaxesha. UGcina uthe hayibo, ngoba inoba mhlawumbi yile nto kaPhetheni, uKwenzo kaloku uyamthanda unina. UNomalanga uthe hayi andiqondi, akekho umntu ode ancame umtshato wakhe and nalo mtshato wethu usemtsha for into yoba angenza ngolu hlobo. Aphinde abuze ke ngoku uGcina uba awucingi uba kukhona okhoyo na. Athi uNomalanga njengobani, ngoba kaloku imoskito yale exopho sawupitshiza kudala. USibongile ke lowo. Aphele ke uGcina intsini, abe sesithi ke kuzoba ngcono ke into yoba sibe khona into esiyenzayo. Uthe kuzofuneka sibe zii-hawks ngoku ngoba sohlulekile kukuba ngamakhozi. Wathi ke sizamhlala ezithendeni uKwenzo, masenze uoperation landela uKwenzo. So uNomalanga ke usendlini yakhe uhleli noKwenzo, uzama ukuncokola ke uNomalanga, umbonisa izindlu uba andithi basebhizi basakhangela umzi, nazi izindlu. uKwenzo hayi akekho interested, akamhoyanga nokumhoya, ingqondo yakhe ayikho kwakule nto wayithethayo. UNomalanga ube ngazama umthethisa uKwenzo, wase waphazanyiswa nayo imessage efowunini, wayinto ebhlashayo yodwa nje kancinci, waphinde wasabela. Wabesithi omnye hayibo kanti kwenzekani, wabesithi omnye hayi ndicinga le nto uba ndistreswa yile nto yasekhaya, ndifuna uke ndiyobona umama. UNomalanga uthe ke hayi ndiza kukhapha. Wathi ke uKwenzo oh ulibele uba kanene na uzawugijima, kufuneka ayogijima after ebone umamakhe. Wathi uNomalanga nam ndiza kukhapha ndizothatha i-walk ngaselwandle xa ugijima, ngoba uthi kaloku uKwenzo hayibo ukhulelwe uzowugijima uthini? Uthi no andiguli but ndizawuyothatha i-walk elwandle. Andithi kaloku kwi-operation landela uKwenzo yena, so uKwenzo akazi ke yena ke, so injalo ke. UZama ke bethuna uhleli noSibongile, uthi uzoya eLondon nini na ibheki eThekwini, akayiki na ukulingeka. USibongile uthe hayi uzovela athi kulo mfana yena ubhizi akangazi kwalapho. Uphinde uZama athi kwayena hayi suba serious hamba. Uthe kumele ke benze something ngale outfit yakhe ke, uthi unxibe ingathi ngwasemadadeni. USibongile uthe akanandaba noba umbona enjani yena uKwenzo. UZama uthe hayi ke kulungile, bendithi mna ndiyakunceda. So ufuna ukumlungisa kuZama mthi uSiboshi wethu. Imoskito ke bethuna yaseXopho ibonakale ime noKwenzo, Kwenzo inikeza ibhegi yakhe. Then uKwenzo ke indlela alaqaza ngayo ke guys, uyambona nje uba uyoyika because akafuni ubonwa nguNomalanga uba uze kuSibongile apha ngaselwandle. Uyinto nje emkhawulezisayo naxa ethetha noSibongile, uba angathetha le hayi uKwenzo akanaxesha ufuna uhamba. Then ke abe ke eseyide uyamshiya. Kuthe xa ethi uyahamba uSibongile wamkhwaza, ethi ucela uthatha okwehagi ke kaloku abulele nento yebhegi yonke loo nto. Wajika kuKwenzo weza nyhani bahagana ke xeshana nje futhi elide ke, abe seyehamba kunzima nokohlukana babambene ngezandla. Kanti imoskito yaseThekwini ibukele enguNomalanga, ishiyeke ikhala ke phaa imile ihlimpinike ingazi uba makathini. So inoba kukhona azotsho enze something ngesi sisu sakhe, mhlawumbi athi uye walunywa saphuma ngenxa yoba ebone uKwenzo noSibongile, asazi ke kodwa. But ke injengoba injalo. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.